Hi, I'm Sam. I'm doing the Fast Track Production Apprenticeship in Radio Wales Sport in the BBC in Cardiff. And the reason that I wanted to do it is because it's an industry that I've loved from a very young age, and I just want a future career in radio. Hi, my name is Rhys Hope. I'm going into the BBC Radio Wales division of the BBC, doing the Fast Track Production Apprenticeship. I applied for this apprenticeship because I wanted an opportunity to develop my skills and to work in an industry that I know I would love and not feel out of place in. Fy enw i yw Rhan, a dwi'n dod o Faestig ym Mhen y Bont. Fe fyddwn ni'n gweithio gyda Goli Slater yn ei Prentisiaeth Cyflwyno'r Creadigol mwyn ambell rai ar fy nealltwriaeth i o sut mae'r cyhoedd yn gallu defnyddio'r cyfryngau mwyn deall syniadau a negeseuon newydd. Gyda'r Prentisiaeth byddwn ni hefyd yn gallu datblygu ar fy hyder. Fy enw i yw Guto, dwi o Gaerdydd a byddai'n rhan o'r adran chwaraeon yn y BBC. Y reswm dewis i wneud y Prentisiaeth yw oherwydd dwi'n joio teledu a dwi bod trwy eisiau'r cyfle o weithio yn y byd cyfryngau. Hefyd, dwi'n mwynhau chwaraeon.